fashion. Koko le balebe ekule koto. Ekule kulume. Otani bigu. Ukuna kuongo. Koko mutia. Ani miyomi. Era yoge na chakawe o. Wala lo agbale lugu mogu de yomi mi mo lo asekewe. Yeti na riemo uyo mi ranye o koyo mo pe. Wala lo agbale lugu mogu de yomi mi mo lo asekewe. Yeti na riemo uyo mi ranye koyo mo pe. Aye jiro omi o pa le. Ana mai su na kata ya ba lo. Era yoge na chakawe. Yes sir. Fire of God is coming after you. Yes, unless you repent. Oh. Well, all right, while the rugu magu de yo vi mi molo asekewe. Yeti na yemo, who yo vi na yo, pa yo ma pe. Yeti everybody y'all. Yeti na yemo, who yo vi na yo, pa yo ma pe. I thank you over awesome. Honorable Engineer Joshua Onos, and the Koko, what an Osanyaba, O Jali Jesu, Erale. Well, all about the Lugu Mogu, de Yobi, me, all I say, Etinaniamo, Yomino, yo, Honorable Sunday Okekere, Captain Goodluck Udetobare, the Lord is behind you people. No weapon formed against you shall prosper in the name of Jesus. Amen. Well, all about the